Так, кинь дрон на ляц, дивитер койшон. Короче, дрон 135 грамм 154 евро делирас. Скидки олшин за 179-169 евро примерно. Холцона батарейк, прит минут лет. Так минут, халюхи проверкиняцес. Обычно язден чуло цажем кез гохолкыз. Снимать синек снимать шунгина, лишь примерно сумту ал снимать, то телефон усан ишта четко хasta я дала ишта гейнер, яш нормально холкыз. Жимо долш стакан алду ишт. Кумдик худу пульта очли лохар. Итса кнопка шгошон. Телефон оч пульта очли ло. Ну итса сутие шерват از دو حل اتشينا تاريخ تاشي كنوبكي تاني لا تادينيز خيشو دوجينير يوخ يبغى باش ده تسال ده هناك حلقينك داقنير تولتي ها تليفون تي توشلي لاشتو اسكوندي كودو تليفون تتسلو пульт بوخ شول يخوما سونا ويسلي قوتيز просто телефон تان 1 метр 2 метр بين قيجين تدوليز تاق اس سون تيحوتي ليلهر эти программы цены телефон чё скриншот цены скорее всего очень гойчи решен эти программы цены я хуты лилиз круг оле кут еще лил дроне ал гейна доли юхунт эдохш из лил следить على я хуатен лил ишт агон цены хунт я хуты дох просто цанмет على чтош هون إيش наблюдать إيش حوقوانش أول دحوش إيش تسليدي تقدر так что تنديره سو تعيل سيومكشان إيش نسلو تعمو سنيمات بيش ولشتن أما إذا هو درون نديش نو جواحنز إيش تيتن إيش لاي إن خليز دروني звук вентилятор شي звукش чисто со звук خليز بشون خشيك إيش вист خلقسو Здесь запись то юхте дорчен назад дүйчен запись то юхте дорчен запись то. Я хая хада чеш бух киглот